Czwarty mecz, czwarte zwycięstwo, no chyba można się cieszyć już z dobrego startu Brookbet Termaliki Nieciecza. No tak jest. Ja myslím, dobrý začiatok, ale musíme pokračovať a stále hrať takto a bojovať až do konca. Pogoń dzisiaj na pewno dla Was była bardzo trudnym i wymagającym przeciwnikiem, no widać to było zwłaszcza na początku spotkania. Tak bol trošku odličný máč ako ostatné tri. Pogon hral trošku viac zabezpečenej obrany a šúkal pilky za obranu. Ale myslím, obrancovia hrali veľmi dobre a zvládli sme to zadu. Dzisiejsze Twoje interwencje w bramce również zasługują na uznanie. Dziękuję bardzo. Są dużo szczęścia, refleksu, jak Ty to oceniasz? Tak, šťastia. Dobre pracujeme cez týždeň, tak a potom mecz je taká oslava. Po cichu, przyznaj się, liczyłeś na aż tak dobry początek w wykonaniu Twojego nowego zespołu? Tak každý chce, aby tako bolo, ale vieme, ako to je ťažko a ako tvrdo pracujeme a w tom musíme pokračovať. Dzisiaj chyba troszkę szkoda tej strzelonej bramki. Straconej, przepraszam. A tak. No áno, ale lepšie takto jeden gól a výhra ako 0-0 a draw.